Ech sinn de grénge Mann, de Wiechter vun der Natur. Ech passen op, dat d'Fréijoer erëmkënnt. Wou sinn se dann? Wou sinn se dann elo? Mäin Numm ass Natalia Sanchez, ech sinn Theaterpedagog an ech sinn och Directrice artistique vum Kultrun asbl. De Projet vum Gréngemand, mir huet ugefaang ongeféier 7, 8 Joer virdrun an déi Idee, es war en Personnage ze maachen, dat bréngt Leit méi no bei Natur. Léif Leit, ech sinn de Gréngemann, de Wiechter vun der Natur. Ech passen op, wéi der lo gesitt, dat am Hierscht d'Blieder all vun de Beem falen an ech soen och zum Kéisécker, dat e soll schlofe goen. Ech hunn och de Krukerte gesot, dat se solle bis an de Süde fléien, well si hu jo hei jo näischt méi z'iessen. Déi Idee ass mat de Leit ze kommen an de verschiddenen Bäch an do de Grünemang erzielen verschidden Geschichten, weisen de Planzen an de Bam an sou ass en Découverte vum Natur, méi spilleresch an och eng Valorisatioun vum eis Natur. An dunn, wou den Däiwel gesinn huet, dat de Papp en ugeschass huet, dunn ass deen esou rose ginn, en ass bei den Eechebam gelaf a mat senge Krallen huet hien hei all déi Sträifen an de Bam gemaach. Mam Präisgeld, mir maachen éischten 6 Presentatioun an de 3 verschidden Parc naturel und mir maachen, mir kafen e bësse Material, neie Material an villäicht och en Video fir Promotioun. Sou léif Leit, meng Zäit ass komm, lo maan ech mech och erof an de Süden. Awer wann der wëllt, da begéine mer eis nächst Joer erëm am Fréijoer an den Naturparken. Au revoir, bis dann! Ech sinn de grénge Mann, ech sinn de grénge Mann.